nangpachethakji dinglo. Ta neli alangliphan biji arnivang sitame nangpibomlo. Lasi non alangliphan neli biji kepi pen alangli kekom angthek doma avema pu abangke lasi pini neli alangliphan karjuji si neli labangso neli channel pen neli vanglo. Lasi non alangliphan neli arjuponpo. Lasi sir, nangli kachingkoi pen nangli penang an arji dinglo, labangso ba party along sitame nangli kedun longle arji dinglo. Tangte nangli labangso kachingkoi pen labangso amek pen non biji pibom pen nangli ko-an akeme dolo non? Oh, karju apot chorolo. Kardom ho, kadokave labangso channel along kelang atum an aphan sitame. Lasi alangli ahin pen nangkarju alamthe abangke neli tame ning arong pensi chethakdunpo. Lasi me-olo non abang hedi. Nangliphan ta chorolo, nangli sitame adovai nangkenampi dam, lapen kevan, lapen dak neliphan nangkepi, laba lapu-an sitame nangkepi sitame akejoi pensi nangpilo, lapen anam ateng pensi nangkenang-en chotlo, lasi kepi anam abangke nang-en-edetlo hala la korte sitame. Lasi alangli khei longri kachinghon nai abang lo lang ta. Lapen APHLC aphan ke alangli full support abang lo, Sir J I Kathar aphan abangke. Lasi non abangke alangli nangkarju ko-an pen melo ma pulo si nangke melo, neli la-an thur-e pin. Neli palong pen anta che-un-e, palong pen kethur unji kali, neli methang kachepharlep, kachepharlo anta un-e. Si lapu-an sitame non abangke la jonghali dovai ta oplo, lapen aparta biji ta alangli si nangkepilo, lasi labangso biji kepi pen pini abangke la ne methang hedi. Ne methang ta me men thurplut pen dam unlo. Dam unlo. Pisa ta dam unlo. Train ta dam unlo. Thangthelo. Lapen amek he ta krenglo. Krenglo. Jo, chobai lake ho. Nangpaklangpo. Krenglo lake ho. Jo. Jo. Ladak, ladak kengphu along mati di, non abangke krenglo jo lahelo. Jo. Krenglaplo. Anke ladak pu neli ri along sitame ladak sitame melo jo ladak ke. Ladak laso. Dak hedi. Dak kadokave anta melo. Melaplo kendi. Melaplo. Ri anta sonthaklo melaplo. Si non abangke thana matha nangnelo, non abangke ako non hongni chipidupo labangso non hongni nangpi abangke ilitum la 26 Duar Bagori APHLC amaiphu president si alangli methang apocket pen nangpidunlo, ehong 300. Labangso biji si non neli pibomlo. Lapen ala tablet heihei ta alangli nangpilo, molom heihei ta alang nangpilo lasi. Non abangke keme ponbomlo. Lasi non asap o labangso kreng krelang ho labangso kekreng thuji aphansi non ke ako alangphan chohang thusi alang nangpipo. Alangsi ha Dolamara pen namdamlo. Ako vangthu si ako non nangpithulo. Lahenlo, don marli atum. Si alangli non keme angthek kelong apotsi. Angthek kelong apot sitame alangliphan choro nangji. Athema alangli ko-an akejokhomlo, alangli gari an sitame, amahang sitame avepinlo. Sitame alangli thilot nangji. Amdak anlo alangli kachingkoi ke. Langnamlo putangte sitame arnam rapdunlo. Pen pini arnisi non alangli sitame khei aphan kachinghon abanglo apotsi. Lasi alangliphan sitame neli sitame adovai anam ateng pensi alangliphan enchotlo. Lasi nanglitum sitame alangliphan ansose kemethu pen Karbi Anglong akhei APHLC along alangli khei aphan kachinghon ansose kepaphrang pon thekji aphan sitame alangliphan sitame ahirjume hangpiponnon lapen alangli channel sitame ansose nanglitum share pinon lapen alangli channel sitame ansose nanglitum langpidunnon. Lasi lahai kachinghon pensi ili khei sitame rengjipo pusi ningthelo. Lasi non alangli labangso keme thubom apot sitame alangliphan ketheklong apot sitame ningthelo. Non kevangji an sitame ansose cherap nangchetodunpo pusi, nangchetodun longpo pusi ningthelo. Lasi non puthot ako neli labangso abiji non neli Dolamara pen vanlo ho. Labangso abiji non neli ako alangliphan pipon thupo. Lasi labangso abiji sitame neli methang kamatha, mane neli methang kethek pensi neli labangso dawai amen sitame pharmacy damsi vanlo. Pen alangliphan non labangso abiji neli piponpo. Langlo. Laso abang channel jongsi nanglitum akimi lang pute, nanglitum akaprek kaprek ta ketheklong bom bi aphan nanglitum subscribe pitha dei. Oh, lasi non,